U merre passa tuttu l'annu à u benestà di a so cumuna è di i so abitanti, ma dinù à a so rielezzione. Votez pour moi ! Per quessa parla sempre di belli prugetti è face pienu di belle prumesse. Cerca un'idea di fiera per a so cumuna, hè cuntentu quand'ellu passa in Corse Matin. Sunnieghja di lotissement, di villa, di zone cummerciale cù i so parking, di golf è di pienu abitanti in più. Spessu hè assai goffu, ma dice: Eh, ma capisci, ça va créer des emplois. Quandu qualchissia vuleva custruisce a so casa in una zona micca custruttibule, dice sempre: On va finir par trouver une solution. È cù un simplice colpu di stilò pò rende riccu assai un pruprietariu di terrenu. Allora i so nimichi sò l'eculugisti, l'agricultori è i pastori. Et vive la démocratie ! Per ellu, u ghjornu più impurtante di l'annu hè u ghjornu di l'elezzioni. Cunnosce tutti l'abitanti di a so cumuna è sà s'elli votanu per ellu o s'elli li votanu contru. Et va voter, mon ami ! Si tu veux, si tu veux. Allez, va, il y a pas de politique chez nous, allez, hop là ! Ma hè bravu, à i vechji li dice sempre di tene forte. C'est sur vous que je compte. Tenite forte, eh ! Ma u più chì li piace seria d'avè un pannellu Village Fleuri è un bellu rond-point per Natale. È cusì u merre corsu preferisce e case chì si custruiscenu à a machja. On va pas leur laisser que du maquis à nos enfants. Ma in paese tuttu u mondu hè cuntentu perchè il fait beaucoup pour le village et puis surtout il nous a rendu service.